wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Ibu Siti Dana Pijat Urat Kalimantan. Di sini saya mau ngasih tahu atau ngasih contoh bagaimana cara mijat anak yang sedang sakit, badannya panas dan juga batuknya nggak berdahak. Pertama-tama saya pijat semua satu badan biar saraf-sarafnya tahu uratnya, biar darah lancar. Sultan. Karena anak kecil itu biasanya batuknya itu karena kecapean tiap hari, nggak pernah berhenti main. Tangan ini, diem manteng loh. Setelah sudah dipijat sampai rata, sekarang kita pijat daerah sini. Pijat sampai lemes. Karena kalau orang batuk itu biasanya, kalau orang Jawa bilang itu belikat, ininya itu kaku. Campur masuk angin, merah-merah semua. Setelah itu kita pijat daerah sini untuk meringankan batuknya, biar bisa keluar darahnya. Ini daerah sini. Pijat sampai lemas. Jangan keras-keras kalau pijat daerah sini. Cukup diginikan saja. Pijat kanan kiri. Setelah itu pijat daerah sini. Diam. Daerah sini sampai lemas. Ini juga kanan kiri dipijat daerah sini. Diam.
Diem, Kak. Setelah itu daerah sini perutnya. Diem. Ini. Diem. Ini biar kalau batuk perutnya nggak sakit. Dipijit sini. Kira-kira setengah menit. Diem. Diem. Setelah itu daerah sini. Ini kan ada. Diem. Berapa jari sini. Ini kira-kira setengah menit. Habis itu ya demikian pijat urat dari kami, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.